chi. Sy'n wyddonydd bach yma I ddangos fi o gwmpas y lle. Helo. Shwmai? Rhodri, ti eisiau dod I weld o gwmpas yr ardd? O, please. Reit, ti ddod ta? O, diolch. O, gweithio Rhodri, beth yw'r syniad ti cefen i'r holl ardd yma? Y prif syniad mae'n thebyg ydy cadwraeth y blanhigion, edrych ar blanhigion prin, ddangos pa mor bwysig ydyn nhw ar gyfer yr amgylchedd. Ar ben hynny addysgu pobl am y planhigion, edrych ar y gwyddoniaeth sy'n cefnir planhigion, a gan fod o'n le mor hardd hefyd, edrych ar yr ochr arwyddeithol hefyd, ag edrych ar y twristiaeth yn ogystal. Wy'n ni ar y ffordd I Sbaen, ond mae'n ychydig bach o ddŵr yng nghanol y diffeithiwch fan hyn. Ie, wel, trio creu fath ryw lan y môr ar Ynysoedd y Caneri ydyn ni yn fama. Felly, fel arfer, mi fysa rhaeadr yn dod dros y wal sy'n ymlaen ni. Ond yn anffodus ar y funud, malgi, sef y planhigyn fwyaf syml sy'n od iawn. Ie. Wedi cymryd drosodd yma, lle maen nhw wedi switsio'r dŵr ffwrdd, nes bod nhw'n gallu glanhau'r dŵr. O, felly ewn ni mlaen I Sbaen nawr, ie? Iawn? A dyma ni ar gyrion Sbaen mewn gwirionedd, yn dyfe, ni ffili mynd yn agos i'r cod nag un? Na, wel yn anffodus, bod y planhigion wedi dod efo rhyw basbos bach yn deud bod yna ddim pryfed hefo nhw, mi gafodd ambell I bryfyn I ffeindio yna. Lle maen nhw wedi cael eu rhoi fewn yr cocoons yma rwan, I stopio'r pryfed fynd allan a bita planhigion eraill sydd fewn yma.